Hello, rimchaksoa changsatai angni gitalgipa video-na ripengrang, da·alba anga na·simangna Gamjerangan Gambegre area-o dongengachim na·simangna election campaign ka·atna am·emo. Uni gimin na·simang video-ko bon·e niangbo. Video-ko nina skang ripengrang anga na·simangna angni talmilo seatachim. Una anga na·simangna bang·gija on·tisa talatchenganiko on·na sikenga. Na·simangna anga angni talmilo Gambegre area-ni manderang NPP-na vote-ko on·bo, ong·jaode an·chingna aro na·simangna kenbeani sokbaengani donatabamo. Una saobarangde chanchingnaba donga, mai dakgipa kenbeani hera, ma maiba ong·ama ine chanchingnaba donga. Ian an·ching kenbeani dokna su·na, chiki cha·na kenani kattarangde ong·ja. Indiba mai dakgipa kenbeani an·chingna sokbaenga, uko anga da·alo na·simangna talatgenmo. Hai an·ching video-ko niangbo. Ripengrang, da·alo na·simangna kenbeani, an·chingna aro na·simangna kenbeani sokbaenga ine aganatengon ian ong·gen. Da·alo an·ching bang·batan NPP party-rangko manderang jegaltokamo. MP election ong·ja maina aro da·alona kingking. Ia MP election-o aro da·o ong·enggipa by election-o NPP-ko jegalaniara an·chingna bang·en gualani ong·enga. Maina MP election-de batangjok batangjok ida an·chingni pa saleng esangma man·aha namjokmo. Uni gisepon da·alo by election ong·enga bini seat-na. Iani gisepo da·alo an·ching sako seokatna nangachim, NPP party-komo. Maina da·alo dingtang dingtang party-rang, gimik party-an namamo. Namjanide anga ua pilakkon jeatja. Aro darangkoba anga iano da·alode chonnikna gita re·bajaene. Indiba chong·motgipa kattarangko na·simangna agan talate on·pana nisan anga ia video-ko ra·baenga. Uni gimin mai dakgipa kengni ong·gen, hai an·ching niangna, da·alo NPP party-ko jegalengon an·ching da·o an·ching Meghalaya state-o aro Garo Hills-ode bilakba party darangba dongja, maina NPP-san ong·amo. Uni gisepon da·alo dingtang dingtang party-rang donga, an·chingni TMC, INC, aro iarangsanmo bilakgipa party-rangde, indiba da·alo an·ching ia NPP-ko jegalaniara an·chingni dal·a gualani ong·enga. Maina gualani ong·engachim, da·alo an·ching Meghalaya state-o NPP party-na agre bilakgipa dongjamo. Da·alo gipin party-rangko seokatgenchim ong·ode, ba an·ching da·o INC-ko seokatgenchim ong·oba, an·chingni pa saleng esangma bia Chief Minister ong·osa namgenchim. Indiba da·alo biko seokatgenchim ong·oba, Chief Minister-nade chance bilongen komiamo. Uni giminsa anga na·simangna da·alo kenbeani ine talmelo donata. Maina da·alo an·ching NPP party-ko seokatgenchim ong·ode an·chingni A·chikrangonen pa Conrad K Sangma bian Chief Minister ong·kugenmo. Indiba da·o gipin party-rangko seokatgenchim ong·ode, an·chingde A·chikrangonide Chief Minister ong·na bilongen chance komia. Uni giminsa anga na·simangna ian an·chingna dal·bea gimani aro kenbeani ong·enga ine aganatabamo. Ian an·ching da·alo dingtang dingtang neng·nikanirangko man·beenga, maina an·chingni Meghalaya state-o ILP-naba dakgrikenga aro an·chingni Garo Hills-o reservation policy unaba dakgrikenga, backlog policy unaba dakgrikengamo. Ia indakgiparangkon da·alo an·chingni Chief Minister A·chikrangoni ong·mitingon an·chingkode mikchepenga. Maina an·chingni mipalrangkon an·chingde man·e cha·jamo. Ia mipalrangko man·e cha·na gitara an·ching maiko dakna nanggen? An·ching A·chikrangkon Chief Minister ong·atna nanggenmo. Da·alo iako aganatengon anga an·chingni MP pa Saleng A Sangma biko chonnikna gitade aganatchenga. Indiba beben Congress-ko seokato an·ching bian Chief Minister ong·na man·ode namgenchimmo. An·chingna bilongen namaigenchim bian Chief Minister ong·na man·ode. Indiba angni chanchiani gita bilongen Chief Minister ong·nade chance da·o dipete komia. Uni giminsa anga da·alo jerangan Gambegre area-o dongpaengachim, unasa na·simangkoba Gambegre area-o NPP-kon seokatbo ine donatengabamo. Na·simang seokatna gitaba man·aigen, jerangan NPP candidate ong·achim, na·simang uko seokna gita da·on chol aro somaimo. Maina da·alo an·chingni ong·enggipa Chief Minister-ko an·ching A·chikrangonikon bilakatna aro ra·doatkuna gita nanggen. Indake ong·osa an·ching A·chik a·songde namroro aro silrorona gita man·gen. Mainanoba an·chingkode da·o gipin jat ba Khasirangoni Chief Minister ong·genchim ong·ode, maming dakemingba haida dal·e ra·janaba donga. Maina da·alo an·chingni Garo Hills-nin bang·a minister-rang donga aro Chief Minister-ba A·chikrangan ong·enga, indakomangba an·chingkode on·tisa kal·chepna kal·chepna am·a gitan dakaiamo. Batanggimin sal somairango an·ching matric exam segiparangko nibo, PU exam segiparangko nibo, kal·akaiamo. Ian dakerang an·chingkode mikchepenga, uni gimin ian dake mikchepgipa kamrangko bon·atna aro gimatnade an·ching A·chikrangonikon Chief Minister ong·atkuna nanggenmo. Maina an·ching NPP-ko seokatgenchim ong·ode, an·chingni Pa Conrad K Sangman bian Chief Minister ong·angkuaigenmo. Indiba Congress-niko seokatgenchim ong·ode, Khasirangha jedakemangba Chief-de ong·aignok. Uni giminsa an·chingna dal·a kenbeani aro jajrengna nangsoaniba sokbaenga. Uni gimin na·simang jerangkon seokatna chanchiengachim na·simang an·tangni gisik aro ka·tongrango name chanchichengesa, changni chang chanchichengesa na·simang seokatpabomo, seokatna gita man·gen. Maina da·alo election ine inon an·chingde maiba dake chanchiamo. Mitamara tangkana paisana, mitamara an·tangni man·gninasan chanchiamo. Indake chanchipanabe maina election-ode an·ching bilongen chanchina nanga maina. Ian an·chingni a·songko, an·chingko sason ka·na seoke watatgipasa ong·ani gimin namgipa leader-ko nangamo. Uni giminsa anga na·simang Gambegre area-o dongenggiparangkoba mol·molatenga, na·simang NPP-kon seokatpachina nemo. Jedakode an·chingni da·o ong·enggipa Chief Minister-na A·chikrangna bilko on·roroatna gita man·gen. Ripengrang nibomo an·ching batanggimin sal somairango dingtang dingtang agananiko jeraragrikanirangko daktokbea maina. Da·alo an·chingni Pa Conrad K Sangmako kam ka·ja, kam ka·ja nemo. Ka·enga, da·nang biaba ka·ade ka·enga, indiba man·sokja, changsanode gimikkode man·sokja, uni gimin bikon seokatgenchim ong·ode aro binan power-ko on·atgenchim ong·ode, an·ching ka·sine ka·sinede an·ching Garo Hills-o silrorogipa, namrorogipa ong·na gita man·telaigen. Indiba jensalo an·ching A·chikrangoni Chief Minister ong·na chance dongjachim, unode an·chingna ka·sine ka·sine gimikan gimanga gita dakainokmo, sikrepanga gita dakainok. Uni giminsa na·simang Gambegre area-ni manderang, angni ma·gipa pagipa aro jongada noabirang sakantikon NPP party-na support ka·pachina mol·molatenga. Ripengrang, da·alo mo manderang na·simang area-ni manderangko na·simangnade exam seon ansalkon niseon on·srangengjok ine agantokengabamo. Ua gita chatchan da·alo na·simang re·anggipa batanggimin sal somairangode re·angjokmo, jadokni exam jeko aganodemo. Jadokni porekkade matchotangjok, indiba da·alo na·simango ong·enggipade bilsini porekkahane. Ia bilsini porekkakode na·simang name pass ka·na joton ka·rimbo maina ino fail ong·jokode dongjajokmo. An·ching bilsisakode dongdapna gita nangaijok. Uni gimin na·simangba da·o ia term-ode na·simangni area-ko, na·simangni songko nokko ninagipa, develop ka·nagipa ia mandesa ong·na nanggen. Uni gimin da·alo develop ka·nagipara NPP party mo, bisongsa ruling ong·enga aro government-ko chalaienga. Uni giminsa da·alo na·simangna on·gipa question-rangko nameni answer-kode nongna mikachrakchrakan on·soengjokmo. Iko nitatarimingna na·songde sirimari pass ka·rimaiojok. Nongnade namgipa chance mo. Ian da·sio agangimin gita jadokni porekka ong·jajokne, bilsinihajok. Inaha nongba, nongkoba mol·moletonga, aganetonga, ma·taletonga. Nisirimbo, pass ka·rimbo, nongba dal·a dal·a kamrangko man·rimbo, dal·a dal·a project-rangko man·rimbo inehade nongkoba aganetponga, ma·taletponga. Inaba saobarangde da·onba gipin party-ko matnanga, da·onba gipin party-ko matnanga ine aganatnaba gnang. Indiba anga da·alo sakgipinni kosako, darangni kosakoba matnange kattade aganatade ong·jaenga, indiba mongsongbatgipa an·chingni A·chikrangoni power-ko ra·sekode an·chingna namen gimaani ong·gen aro A·chik a·songna, mongsongbate A·chik a·songna namen gimaani ong·genmo. Unasa angade na·simangko NPP-ko seokbo ine mejaba aganata aro da·aloba agankuengamo. Uni gimin anga da·alo darang party-ko chonnikna aro darang party-ko unia ka·na ine aganatenga ong·jaenga aro dingtang dingtang chonchongipa party-rangkoba chonnikna aganatenga kattade ong·jamo. Na·simangba name chanchie nibo, da·alo an·chingni A·chik a·songo Chief Minister gipin jat ong·genchim ong·ode, an·chingnara baditana gimaani ong·genma ong·ja, ia gimikko na·simangba chanchina changgiparang ong·a. Maina na·simangba skia man·giparang, poraie donggiparang ong·a, dal·dalgipa official-rang ong·giparangba donga, Gambegre area-ni manderang aro dingtang dingtang gadango donge kam ka·gipa angni ma·gipa pagipa jongadarangba dongamo. Uni gimin na·simang sakantiko anga mol·molatpaenga, na·simang jerangan iani gamchataniko uijaengachim uamangko na·simang aganate ma·tale on·paode nambatgen, maina ian an·chingna chance mo. Maina da·o bilsi 4-de dongkuenga. Bilsi 4, bilsi 3 atarangni gita dongkuengamo. Uni gimin ia bilsi 3 atarango bilongen na·simangni area-ko nina man·gen aro bilongen develop ka·na man·kugenmo. Mija mangmangba an·chingni Pa Saleng A Sangma aganengachim, da·o angni ong·mitingo, skango angni ong·mitingode angna mamingko demand ka·on dakja, indiba da·alo jensalo anga MLA ong·jajok, angni MLA-ko resign ka·ani ja·manode transformer on·atenga, skul nokrangkon on·atenga ine aganenga aro dingtang dingtang ramarangkon on·atenga ine aganebamo. Skangde maina on·ja, indiba da·alo maina on·a ine aganatamo. Una anga da·alo indake aganatna gita kusi ong·bea, oe beben skango haida na·simango man·jaengnaba donga, maina opposition-o dongmitingode bang·bata sal somairangon chance-de komiaiamo. Develop-rangni chance-rangde komiaia, maina an·ching nokdangko niate nibomo, nokdang. Nang·o bi·sa sakgni dongani chanchibo. Nang·o bi·sa sakgni dongani chanchibo, indiba ua gipinni bi·sarangba nang·ni bi·saming rupaengani chanchibomo. Inode, na·ade roramanggen. Roramange cha·anide, ua nang·ni bi·sanade ge·gnisan ra·bagenbamo. Ge·gni ra·bagen, uni gisepo na·a ukoara nang·ni bi·sana on·egenma? Ua rusoenggipa, rupagipa bi·sana on·gen. Bang·bata sal somairangon nika, maina bi·satangnasa on·chengeamo. Bi·satangnasa on·chengea, indiba ia on·giminoniko nang·ni bi·sana on·chengesa, nang·ni bi·sani jako on·esa, ua rupaenggipa bi·sarangnabade bisongnaba suale bokrae cha·pabo ine mingna on·atgenbamo. Uni ja·manosa uamang gipin bi·sarangnaba bi·sarang on·ede cha·pagen, indiba an·tangna bang·a bate ra·genmo. An·tangna bang·a bate ra·esa gipin bi·sarangnade on·e cha·atpagnok. Ia indake obosta ong·a iaba. Maina da·alo an·tangni party-o dongkamgipa manderang aro ia party-o susae chegipa manderangnan kumi pangpile ua opposition-na bate on·genchim ong·ode, uarangba bi·satangba gisik sapagen da·ningmo. Da·alo apsan daken, ia nang·ni noko dongsoenggipa bi·sana on·gija, sakgipinni bi·sana mikon on·ataiode nokoni bi·saba gisik saaigen. Uni giminsa bi·satangna bang·bate cha·anirangkode on·amo. Ugita chachan da·alo an·chingni government, an·chingni sorkariba jerangan an·tang baksa kam ka·engachim, jerangan an·tang baksa ku·monge kam ka·engachim, unasa cha·anikode bang·bat kal·e on·aiamo. Jin alamala gitchagiparangkosan gipin bi·sade man·e cha·paia. Uni gimin da·alo na·simang da·alode iarangni gimin ma·sienggnok ine anga chanchia. Maina pangnan opposition-o donganbade man·gnide komitelaimo. Da·alo an·chingni Meghalaya state-oba kattana Congress bisong opposition-o dongenga. Opposition-o dongon bang·a chance-rang komiaigen. Da·alo an·chingni NPP party-ba central government baksa melijagenchim ong·ode, opposition-o donggenchim ong·ode, central-oniko ra·bana uamangba bisongnaba komien on·skaiamo. Ian daken apsan dakroroaia. Uni giminsa skang na·simangni ong·anggipa MLA-ni somairangode bang·a develop-rangko ka·na man·ja. Uni gimin da·alo iako kolgapatna na·simangna bilongen chance namgipa ong·a. Uni gimin na·simang lekkako badalari simingna ia bilsini porekkakode pass ka·chimaibojokne. Uni giminsa anga da·alo jerangan Gambegre area-o songdongengachim, a·chaengachim, angni ma·gipa, angni pagipa, angni ripengska aro jong ada no abirangko mol·molatan baksa na·simangna iarangkosan agane on·atpana gita kusi ong·bea. Na·simang sakantikon mitela, iano angni video-ko donatna. De, bye bye.